Ó báiyain, añí honó WhatsApp or group or mazé yó nái. Tóile añáttu hotá honó dito mone hoó de no. Tó fúni de keén goittám, fúnile gussá ai zagói de yíanolla bóli mata fore, taile matibálla honó zorurot uddá no. Kiyólla bóli hoilé, Bormar mazé Mondur uttor side area, ukkar duron no zai. Tóile moreddún Moge zulum goijjé de, more zulum goijjé de, héndilla manúic no táibo. Mani, ei 1978 óite, 78 refugee óite aijja foijjonto moreddún refugee, moreddún zulum goijjé de manúic no táibo. Tóile tolla mottú ei Mogor hotá hoilé, Mogore sáñt diyé de ítarar hotá hoilé, mottú ar boddac gorí no farum de. Ó bázi, añí boddac gorí no farum de. Kiyólla bóli hoilé ek nombor or mazé ei ehóno Rezaiya, Rezaiya loi Bangladecor kemp or mazé zibá raza banaiyé horuwa, raza loiyóre maincé hotá banai diyé dé ri, foto engiri azadi goródde banai diyé dé ri, banai diyé dé. Hakikot yían ói, honó dol óiye de no, yían banai diyé dé, banano dile yó, hítale hítale hotá tará hoódde óibo, hotá tará hoódde óibo. Te ehón hotá óilde, e refugee r kemp or mazé zedukkún oin dórai dilo, kemp fura di felailo, kemp fura di hodukkún duniyaiye maincóre musaada goijjé de, háiddo wagaira diyé de, ítara luksan goráilo de, e Abduricca, Amerikan ottu Abduricca, kintu Rezaiya. Ar bura bandor de arún de asé, bura bandor híin ó asé, ek nombor mazé ítara zaira baira hoiyé de manúic ítara duní zon. Abduricca cunida, cunida goijjé hoilé, cuni, cuni, cuni na, cunida gun de kempot asé, cuni, cuni gorí de. Mane cuni, cuni endilla uddá hoiyé de ki, ARSA hoó de iín kempot total táki no faribo, ite zaira baira hoiyé de. Hítare faille ze durot fa durot dóri faille kúri fela fore ítare. E ar Rezaiyare, Rezaiyare. Hítara duní zone ek nombor katel tara duní zon. Ek nombor katel duní zon, hítara duní zon. Ar ziín asé, ei intu Mastor Ayub, Daktor Yunus, Nur Salam, baade ei untu Honda, Hondaiya, Honda ma Nuijja, baade ide Bolodguri Ibrahimma, iyade Bangladecor mazé, Bormar mazé dóra foijje em hoór. Tóile ar uggwá Uñra Haibullah. Ei endilla endilla hodún asé de ya. Ei iíne re, ítara tó insaniyot nái, ítara musolman no. Ítara musolman no, ítarar musolman hoilé hoó no zaibo. Ítara tó iman nái, iín musolman no ítara. Ekkán sorasori to mazé tó asé de ki, añí hámica hoiyán, boldo óiya kosurman beci. Maroiya no, hotá foicá diyóre uitaré mari félagói. Uite de mari félaiyé, uite foicá faiyé mari félaiyé, lekin foicá diyé de ite kosurman de. Nal ar honókiye bol diyóre goráiye, uitaré mari félagói, itare mari félaiyé goi. Te bol diyé de itar kosur, ite kosurman beci. E refugee r kemp or mazé oin dóra de fura dilo de iín, e party iíne. Allar kosom hái hoi de ekbare. Allar mazé ki oinore yá mana goijjé né? Ibrahim Holilore zetté mazé oinor mazé fura dile, fura dibolla sairó dhaktu dargua dargua thalaiyé buli hoór. Oinore Allar mazé bole, Allaye dhari Jibrail salam aiyóre oinore mana gorí dil. Te yá de honókiye mana goijjé de no. E maiya, e maincé zai zaiyóre dóra dile goi de, maincé dóra dile goi de gaza. Hodún maiyafuain dóillo. Ar héçe Rezaiya, e Abduricca, e Bangladecor ziín APBn fulic accíl de hítara. Zibá Cox's Bazar kemp or mazé, mane kemp or zimmadari goittó de ziín fulic ókkol accíl hítara. Oin dóra de fura dilo, folanar gas silencer faitte de, folanar gas silencer undure faitte de, húntu dóijje de, maincé dóra diye no hoite, maincére dóra di gosái dilo, eri di felaito, ibá no, ibá no, en hoito. Te ehón hotá óilde añárattí Mog bagire support goijjé de iín, Hótom gorí fela foribó duniyaittú. Mog hótom óile noóibo, ítarattú agottú hótom ówa foribó. E dalali, Mogor dalali goijjé din, Mogore saport goijjé din hótom nogoillé, honó din Mog hótom gorí nofaribá. Mogore tode bol diya noóibo. Mondur uttor saide noóile Mog aái nofaitto to. Mondur uttor saide Mog aái nofaitto to, noaitto to ítara. Eçé endilla, Alekinar thalor mazé añára hoçé goillum boi, añára hoçé goillum boi. Ítara noaitto, ítara ttu ki farar nái né ítara? Ítara anaiyé de. RSO walaye anaiyé de na tarare. Rezaiyaye RSO wala loi biriyóre, RSO loi RAB, APBn fulic loiyóre biriyóre, RAB loi ziri fuain fura di felailo de. Yián ki Mog fara fura diyé de na? Yián Musolman no na, Musolman refugee no na, fura dilo de iín. Yiánor mazé e ziba mastor Dilbar Ahmod hoór, ye ehón udda ziyólor mazé hoçé loi ze hásai felaiyé de. Mastor Dilbar Ahmode ki goijjé de? Ataullaye ki goijjé de? Ataulla dabi goitté hoiyé hoór, íbar fisóttu dóilla de. Ó. Mastor Dilbar Ahmode ki goijjé de? Endilla goróna, endilla goróna duniyair uore. Índore maf gorí diya no zaibo, maf gorí diya no zaibo. Maincé hoó ba hoó de, za óiye ók goi. Ítarare maf gorí diya no zaibo. Aijja uggwá báiye hoór, RSO wala loiyóre, fúañre biriyóre hotá larái goillé goró, zar zar daháttu tete. Lekin tarár fúañre uçók boçók boi bát faní no háiyo. Híyan añárar forisoi maincór fúañre, añárar forisoir bútottu riya, nam dóri no hoóidde, añárar ba hásor forisoir bútottu. Tará ei 15 zoinna dhaáir mazé Walidong foijjíl bóli. Walidong foijjíl de eçé, ín 2 bosór, 3 bosór agor hotá. Te Walidong foijjíl de eçé, te taráre aññí maná goijjílam. Ehón tuáñrar nam dóri no hoóir, nam dóri no hoóir, kiyólla farar hodin nam dóri dóri hoiyí, e farar, e farar, e farar, e farar manúic iín loi tuáñra fúañre no táikko. Tará fúañijja, 15 zoinna dhaáit, 15 zoinna dhaáit ni, 15 zoinna dhaáit óileyo folanar, folanar, folanar farar maincór fúañre tuáñra no táikko. Añár hásor bútottu aññí maná goijjílam. Aññí maná goijjílam, yá 2-3 bosór age uddúa. Kiyólla inor nosol hóraf. Hétolla maná goijjílam de, yá na hoi fari de, tohón de gura fuain. To hoidin gura gura fuain. 16-18 bosór, 20 bosór endilla fuain. Hétolla hoóidde Mog bagire, Mog bagire hótom goitté, Mog bagire bol doiya. Saudi Arobot ya, hás gorí Saudi Arobot. Azimma Boicca, Nosimma, Idirissa, Naga Idirissa, baade areggúa, ki nam hoó, Bera Solimma, iína, iína. Iín Mog bagire saport gorí, ó Rezaiyar fúañti, ó Rezaiyar fúañti, Rezaiyar fúañti. Rezaiya, Rezaiyar bái tung, Rezaiyar bái ite Ukaruddinna, Ukaruddinnar beci beci galali goron de maincé, e hotá hoó, mori giyé íbare gala gal diya gorer. Gal dile tar guná maf óibo de, mohón de tóile tuiyó de gal. Miyó hoitó de tuiyó de, tar guná óile maf ók. Tar guná maf ók. Edin ekzone ya hobor banaiyóre hobor dóir, Rezauddin, Ukaruddin, añárar thiagun, añárar fuain suain de thiagun hókkun hábalai din hoçé de, ekka dese na, dese na. En hoódde no na, en hoódde no na. Ine zindigilla akérotot no faibo ni tarar maf. Akérotot lo di no faribo na, duniyait lo di no faribo maf inore. E Mog bagire eddur bol dilo de tara. Etiya yián óibo duniyaiye zainne de no ne. Mastor Abu Majed báiye age geza hoitó yián hotá yián. Gelda bosór iri, gelda bosór zaiyóre, Ruisiling, Ruisiling, Thungki, baade, Rezaiya, Ruisiling, Thungki, baade Rezaiya, aggúa húnna sara seijon zaiyóre, ya zeçé maramari Ruma, Ruma hoóde Bandorbonor mazé, Bandorbonor zaiyóre hagos goijjé goijjé, tara hagos goijjé goijjé, Mog bagi loi, letto gorí hagos goijjé goijjé. Ela areggúa Bangladec loiyóre de biriyóre, Mog bagi aiyóre, Mog bagi dola bazu ga diyóre, 20-30 zon, 40 zon aiyóre, thambu mariyóre, héngiriyóre hagos hona goijjé de, misá niki? Ín misá né? Añáráre ek nombor ítare dalalin, ar dui nombor mazé Bangladece zaga dilo de, Bangladece gorí dilo de. Etolla na ya Bangal, Ya Sitang district yián ó de Arkan. Ya hom moijjé no hon óibo taráttu. Ya hás goríyore añárar Bangladecór báiyain, tuáñra ziín Arkanor asó, bana Arkan añárar Arkan de no, oddók tuáñrar kul Arkan, ar oddók añárar kul de. Kiyólla tuáñra intu ei zobuna news goddé ibáttu, Arkan Army, Arkan Army, Arkan Army. To torgán ó de Arkan. Yián buzá no foittó, zobuna news ola ye hotá hoiyé de yián, tattú yián buzá no foittó, añárar Arkan ó de Arkan. Yián Abu Ammar Jununi agottú yián 1 bosór 2 bosór agottú loi no hoiyé de, tuáñra huciyar ó, tuáñrare faille, tuáñrar gán do hábi libo. Tuáñra huciyar ó, yián hoó diyé de, ibár zuban asé de no nai. Añáttu kiyá hoó foror, maincóttu zana giya foror né. Ibár video sailé motor hoó de no nai. Ar ibá ene hoiyé de ki, tuáñrar uore hámla goillé, añára tuáñrar sáñt diyum. Hone hoiyé de, Ataullah Abu Ammar Jununi hoiyé de. Tobo ibáre dóriyore ze zulum min goijjé, gorér, ibáre ze dhoókkun maijjé, ze ere de maincé no sine. Ibin zodi se, duro. Ibá Cek asé de, ibár nam ódde no hoiyé tokur goríya. Cek ibáre zodi se maille, Mustak Ahmod, Cek Mustak Ahmodor de dhoókke maille buçáttu dóri no faribo. Zodi se endilla hotá tará hoi faile fusár gorí sai fariba. 50 kezi asé hoddé. Ibáre Ataullah Abu Ammar Jununire dhoók maijjé de. Hí beci dhoóñr mujurimore mare de. Hono endilla goddar mikká hodún gura leça maincé yó manúic kotol goijjé de asé. Endilla bolwar maincé yó kotol goijjé de, e hítarare mare de. Ín Ataullare mare de no. Ataullare ene kata Nangari mamala. Nangari mamala mane tor dhoók mari fare niki? Nangari mamala mane tor mamala nai. Ataulla hoçé kúni, hoçé kotol hoçé goijjé de. Hoçé kúni goijjé de. Toi iín ehón añáráttu yián bicí sinta bábona gorá foribó. Itará borabor fathi ola hoó de, elómdar manúic nai, elómdar manúic nai eçé. Te ehón itarare gail dito mone hoó, hone gail diyére hoito mone hoó ne, ki gail diyum, gail no diri, gail no dito hoó diri. Ze tará hotá yián hoitá, ítare hoói diya. Elómdar manúic nai, elómdar ki goijjó de? Elómdar manúic nai hoói dite ki goijjó de? E goru sudar fua munafek, goru fua munafek. Zibáye hoiyé zibáre hoói diya. Elómdar manúic nai, héçe ele Ataullah to elóm ola manúic nai hoitó de. Elóm ola ki goijjó de? Ar huzuna, e hoó de, eçe moloi olo asé. Hoó de zun duinna, zun duinna ki goillé hoó de decán báñgi felailó, mondu moronor mazé hoó de dec báñgi felailó de hoó de ite báñgi felailó diya. E faraiyar fua uçá toi hoiyó de itar hoói diya. Tottú ki asé de? Mondur uttor saide, tottú biça gán asé na? E Saudi Arabot to uggwá moloi fon lai diya, hoó de ya. Tottú biça asé na re, begairot? Tottú zodi biça gaçi táke, añí uggwá endilla zomidar, uggwá endilla hotá hoitó, uggwá hotá accíl. Hé? Endilla hoó de tui de uçá, tottú hono horof nai, tottú hono torof nai. Ín zanon né? Añárar decor mazé uggwá hoó, hoó de horof sára moóri bóle torof sára zomidar. Ite zomidar kuwa laibo, tattú biça ó nai. Ite elómdar kuwa laibo, tattú zebát holom ó nai. Engiri no, na, duniyare báñgi hái felaila de. Héçe zin duk gorí duwa sairgwá bát háito de, hítarare hána goilla de, héngiri no ne. Ya hodún, ya hailla, foóru dóri ere ya, hotá ya kada uçera. Te bái, fúnile de mata for zale, keitto matiyum. E duniyai mamalar mazé matiyore kul guri faijjum ne. Ya hoó de ki bekkún hoó de kiyotto fatte de killar inore zimma diye, hoó de ya hoó de Mondu Busidongattú zimma hári loi félaiye, ín hoó de Malaysiattú ya. Ín hoó de Malaysiattú hom doiyos óite, ítare bóle age sanda tuli bóle zimma di, ya zimma loi félaiye ar, te baade hotá ín elar. Tóile Ataullah Abu Ammar Jununiye tuáñra ki ki goijjé din tuáñra de hono WhatsApp or kuna sibi diyore hotá hoódde. Hone tuáñra din hono no hoódde zano. Ite foilla cúrut Ataullah Abu Ammar Jununi añár de Saudi Arabot. Lekin añára to ere manúic zon asé na, añár to egana gucthí asé, añí malumat gorí saiyí de no. Ataullah Abu Ammar Jununi Tumburu óite, óntu ki etto fater goille to 2 bosór, 2 bosór tobolig goijjé, 2 bosór, 2 bosór. 2015-or age 2 bosór tobolig jomaat goijjé. Ar noile ziba Nobi Sinna, Nobi Sinna, mastor Nobi Hosen hoódde, ite samma haçar. Hítar óle óilde no né? Ataullar partir mazé, Alikin jamator mazé hítar óle óilde no né? Baade ela híyan tuwaiyóre, ar kiyar kintu hoi no fare, Naisadong, Naisadong ail, Naisadongor mutti ki nam hoóde, mutti, kutti uggúa mari félai diya, kuttire loiye, kuttire loiye. Baade híyan to Jumon Khali gel, Suwaippa hoóde de Jumon Khalir, uggúa Waran Zarfua, tará loiye. Baade ela híyan to hoçé gel, ó, ite giya Fozul Kobir za hoóde ite, kiyé hoór Ludaingor, kiyé hoór Hazi Bilor. Ekkán ori niyar diniyan, ekkán ori honnan hono ubo. Tará loiye, hé? Ela amotto giyan to hoçé gel, Napura gel. Napura ziba niki ya, ei, ges sere hoóde, Munna, Munna, Munna Dhakait, Munna Dhakait, tará loiye. Baade Buraidara gel, Hashim Kuilla hoóde bekkúne, tará loilo. No lode hare, no gorode hare, hare no lode. Ebbe fottí fara, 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 sai sai ore, hajjoriya manúcore sirin gori faribo de. Héngori no na, Ataullah Muhammad Juni héngori no na, hamiyan gojjile, zujjile. Hamiyan zura diye de. Ar ikkar inde ar heddun no sinira. E Napur óite, Buraidar óite, ikkar inde sinira. Inde bera udda sinir. Tóile báiyain, en no goró. Duniyai hódiyan ar musolman hódibattú beci zubanor yó sóola foribó ni, ar baade hók ar de behók iyanore forok gora foribó. Hókor uore táka foribó. Añí mori zaiyum goi, duniyai be hotár maze fozul hotá hoi, ar zonore gibot gori, ar zonore ikká gori ore, tóile iyan moronor baade yó de iyanor maze, koboror maze in óibo de no hotá. Añí zodi ar zonor ducmoni goille, ar zonolla golot hotá hoile, iyan óibo de no. Iyan isab kitab óibo de no. Iyan isab kitab óibo de no. Te tolla hoidde, ehónor maze añárattú gora foredde Mog bagir fuare, Mog bagir agottú, Mog bagire sáñt de de, hín hótom gori fela foribo. Hín no táka foribo duniyair maze. Hín olla cáma nai, maf nai. Zedún manúic e rifujir kemor maze zedún manúic kotol gorailo, zedún manúic ziyól diya bailo, zedún manúic zedún gór fura dilo, bekkún tara goraiye de. E Bangladecor APBn fulic sóte biri, e Rezaiya, beci se Rezaiya Durushiya. Tara duni zon. Beci huciyar goró, beci huciyar goró. Aijja kalla, yián mati zedún hotá hoilam de, óde óde Rezaiya loi, ó Bangladecor kemor maze busi dongor, itar nam Abdullah ne ki nam hola, Mastor Abdullah ne ki nam hor bolla, itar nam azazi goró de dahai de ruwa. Azazi no goille, goror rang hor diri. Goror rang hor de. Yala ite goi ya fisot ya Mastor Sodiullah hor de, American de ere boyan dilo de. Hite ki hoiye de, gom hoiye na hóraf hoiye? Ebbe Mog, Samma, Dum, Hindu, Borua, bekkúne fúinne, Musolmane fúinne, bekkúne fúinne, zano na. Ela hítare eçé rifujir kemfor maze moloi uggúare, bura moloi uggúare ebbe dóri dóri aniyóre, tar fothógan fisóttu debalot ólo, debalor maze tíya gorá diyóre, baade 16 bosór mesal de. Ite ziba mastor, ziba Sodiullah hoór, mastor Sodiullah hoór. Ite de gom fua, tar saite gom lage. Ite de manúic gom. Ar ite olfo foicá manúic. Ite cóitane hottó goribo. Itare 16 mesal diyóre hotá hoódde, moloi sáb, ó bura moloi sáb, tuáñre hoóidde. Tuáñre hoóidde, tuñí hoiba, tuñí hé yián hoiyé de beci golot hoiyó. Tuáñttú no mara foribó. Tuñí 16 bosór mesal ene córiyotot faiyó de hoiyó de ri. 16 bosór odin haram, mani dúilo haram táibo, saf no óibo, en hoiyó de yián ói. Yián hadisot asé de hoiyó de ri. Uitar fothó gala tíya gorá diye fisóttu. Mastor Sodiullar fothógan to tíya, yián kela tíya gorá diye de. Yián tíya gorá diye, 16 ran tíya gorá diye boito de. Ita mastor Sodiullar 16 óiye de na? Ite 16 ne, añí fusár gorí de tuáñttu. Ó gurufór báiyain, ekkana faille, e manúiccúare, e moloi sáfor direct ekkana foóñsai dibar no só. Yá ki? Yá ebbere Ferullar, ide Ferullar moloi zibá niki moloi Hanif hoór. Hítattún aró Arkanor mazé bála elom ola no accíl. Híte age hóbor de goitó Arkan dhufi zar goitó hoiyóre. Ahérotte ki hoiyé? Arkanor mazé jihad foroz no, hoiyé party banail, hítare hítara ódde dhaktor Yunus, mastor Yunus, aiyé tara, hítattú baade bola zuriyóre tattú hagol loi giyé no goríbolla hoi. Hénte hoite eri di, baade Nilar madrasat fuain forailo. Nilar madrasat fuainore hoóde jihad foroz no, 200 de 200 hoto zon moulovi ókkole fotowa one elai diye, jihad foroz no. Tóile te mori gel goi. Tóile tare gom fua zaibo né? E ar uggwá añárar Mondur uttor Silhalira, Moulovi Feran, Moulovi Feran. Iba muhaddes sáb, muhaddes, bála elom ola manúic, añára mou dhakitam. Tanacuk zetó maillo, hoóde bolar uore dola maillo de hoóde iya. Eçé iya Saudi Arabot táke iya, nukó de iya, beçé 81 táke molla iya. Lala, giya mazé eskanot, eskanot, eskanot táke. Te hoóde añárar eçé hoóde endilla dhoóñr uggwá aleme hoóde endilla fotowa diye, hoóde bolar uore dola maijje de. Bolar uore dola maijje de, ziyán niki iya 25 Agost, iba, oi 25 Agost banailo de iba. Tóile ei dinor iya tanacuk maijje de. Tanacuk maijje de bóle bolar uore dola maillo de. Tóile laibe ó duniyait gel goi. Ibá Allah tarik gorá foribo na añáttu. Añí tarik gorí faijjum no hono. Añí musolman óile ibá lakinge tarik goijjum. Kiyólla bolar uore dola maijje bóli hoór fotowa dór tui? Asól hotá óilde ehón, iya moulovi aijja uggwá iya dhángori to hoiyé mottor mottor guccá aiccé de na, iya YouTube bon gorí diyum né. Híte hoóde aijja hoóde uggwá beci, beci cúndor fotowa loi aiccé hoóde aijja iya. Beci cúndor fotowa bóle. Fotowa to cúndor asé. Moulovi sáb ókkolore hoóde hotá uán na, uán hoilé kene iye hon na? Eçé moulovi sáb ar uggwá iye hoóde iya. Wa hajiru hoóde wa jahidu. Ar uggwá hádis córif hoiyé. Bana híyan hoilé keno? Ar edún edún lamba sura, cúror mesal, córabor mesal, W-r mesal, cúndor mani, cúndor uggwá fotowa loi ailam de endilla, ar zonaite uwa hoboror gíra deháito de, iya tare no dekíra. Iya hoddinor tare no dekír. Te de asé, refugee kemot zala félai bóle te, zala sor goródde bóle, jihadot no zai zala féladde bóle te, ki zane zala félai hoó zane ite, ite zalare keén goródde, híte hín zane né? Hoóde natar fua nata ite, háica feçinir fua, háica feçinir fua ite. Zalar ki dor ki buzíbo? To kissú hotá, Kuran hádisottu hotá kissú zainle zanibo de asé, alsawar hotá te ki zanibo? Añára hoóde zala félai de hoóde, zalar gíra saitténga iya hái félai bóle, zalar gíra didde. Tor cókol añí no mori táile toré siniyum to. Tor cókol de, ammá salma faile te dine boide tor loi ore. E hotá de, tin fúni de matá for de, Allah ki hoiyum. Bengor dóil manúic un. Añí yó fúni de, añí yó bengor dóil gorí talla, beng uggwá matile ar uggwá mata de hoóde endilla ói dibo. Ar noile añí yó no matitam. Tuáñra hotá endilla awa zaba hotá tulí ká dor. Tulí ká dor, yar agottú no hoiyé wa. Eçé hodún hodún hotá tuáñttú fúnde mane no fúnde hoó wa. Añí jowal ibá kini loi de. Mana no loi. Añáttu WhatsApp zin mani net zin lor, híine foicá di loi de. Te añí jowal gomman fúni bela loi tor gán aiyé, te ki goittám? Te ki goittám? Toré zuab diya no foribó re, tui hoór kiyá? Tottú zodi sendilla hotá tará hoitó mone hoilé, tor hásottu hásottu de, tor hásottu hásottu endilla di faro de no ne. Fottí zonottú WhatsApp asé, te sira gorí tarare dese na, te fúnibo. Am kiyá tori do? Hé? Tor am fúnibella hon toiyar asé de, hon asé de toiyar. Engori WhatsApp ot de. Aijja añí ende faiyí de, refugee camp or mazé añár mou uggwáre eçé tuli di. Am de tuli no di. Tui yó de engori. Zin Mog bagere support goror, zin ARSA re support goror, sira sira gori de. Hono mater ode, hono hoi farer. Tóile ar ki?